Haleluya. Ngiyacela bazalwane ukubingelela nanamhla entsambama egameni likaJesu. Haleluya. Kuyangibusisa kakhulu umhlabeleli lothi ngaphesheya. Haleluya. Ngaphesheya tabe sekude tinhlungu lesitivako. Haleluya. Noma ngabe tikhona nyalo kepha ekhaya lethu kuhlatshelelwa hosana. Haleluya. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu. Ngimuntu omusha ngiyamthanda kakhulu Jesu wayelahlela impilo yami. Haleluya. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu kuloku langinda waba ngaba ngiko. Haleluya. Ngiyambonga kufundziwe nga Tuesday wathi asemukele sibitwe ngalokhu uNkulunkulu lesibite ukuthi singiko. Haleluya. Siyambonga nje bazalwane uNkulunkulu. Ngiyacela ngokuthi ngibingelele batali bethu enkosini. Nanoma bangekho emkhathini wethu ngibingelele babemfundisi namake mfundisi labakhona ngibingelele bobabe bomake ngibingelele tinsizo netintfombi egameni likaJesu. Haleluya. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu nanamuhla. Ngiphindze ngibonge bazalwane nelitfuba lokuthi nami bengingeta ngitopha livi. Haleluya. Angikuthathi kancane kepha ngibonga ukuthi inkosi nanamhla ibonile ukuthi itawukhuluma ngami. Haleluya. Usitena ufika nje lo mbiko ngashaywa livalo. Haleluya. Nangathi ukuthi ngabe uNkulunkulu namuhla ubonele njani ukuthi utawukhuluma mina. Haleluya. Angathi ukuthi ngidawuthini. Haleluya. Kepha ngibonga ukuthi uNkulunkulu livi lakhe lahlale likhona. Haleluya. Namhlanje bazalwane sitawufundza encwadzini uNkulunkulu langiholele kuyo. Ngisaphenya livi lakhe encwadzini, incwadzi letayelekile indzaba yemphumphutse. Haleluya. KuMarko 10 verse 46 to 52. Ngiyacela ukuthi make Masiya angifundzele yona. Sihloko sakhona sithi Jesu uphilisa Bartimaeus loyimphumphutse. Haleluya. Incwadi yaMarko. Incwadi yaMarko chapter 10 verse 46. Phasa sihloko lesithi Jesu uphilisa Bartimaeus loyimphumphutse. Befika eJeriko. Jesu nase aphuma khona kanye nebafundzi bakhe nesicuku lesikhulu sebantfu. Bartimeyosi imphumphutse, umsa waThimeyosi, abehleti ngasemgwacweni acela kuphiwa. Watsi kube eve kutsi nguJesu waseNazaretha, wamemeta kakhulu atsi, Jesu, Ndvodzana yaDavide, ngihawukele! Labanyenti bamkhahlamenta batsi akathule, kodvwa kwaba shangatsi bambangile. Washo kakhulu watsi, Ndvodzana yaDavide, ngihawukele! Jesu wema watsi, Mbiteni. Bayibita lemphumphutse batsi, Ungesabi, sukuma, uyakubita Jesu. Yalahla phasi lijazi layo, yasukuma yabanga kuJesu. Jesu wayibuta watsi, Ufuna ngikwenteleni? Lemphumphutse yatsi, Mfundzisi wami, mane ngibone nje. Jesu watsi kuyo, Hamba, kukholwa kwakho kukuphilisile. Masinyane avuleke emehlo ayo abona, yase ilandzela Jesu eluhambeni lwakhe. Haleluya. Ngiyacela mama usibongile. Siyabonga Baba wethu ngelivi lakho nanamuhla Nkosi. Sibonga kwati uNkulunkulu wethu ukuthi lidele kusiphilisa Babe. Sibonga kwati Nkosi ukuthi kulo kunakuphelela Babe kweNkulunkulu. Babe siyabonga ukuthi ngalo namuhla ufuna kusisondzeta kuwe. Moya longcwele wakho Nkosi awusisondzeteke Babe ngalo kuwe Nkulunkulu. Kuze babe sive bunandzi bekuhlala nenkosi. Nkulunkulu wethu lonamandla, wena unemandla Nkosi ekuphihlita noma ngangiyiphi incaba. Baba wethu loyingcwele lebekwe etimpilweni tethu ngelivi lakho Nkosi. Ungenta nome yini. Engane Nkosi wayidala indalo yonke ngekukhuluma livi lakho. Baba wethu lengcwele siyabonga kutsi nanamuhla Nkulunkulu ngeke lisishiye sinjalo babe wethu. Tinhlitiyo tethu babe sitivulile sativulela wena. Sikulambele Nkulunkulu wethu, silambe njengendluzela Nkosi, ilambele emanti. Babe wethu lanamandla, sigcwalise ke Nkosi ngalo. Siyathandaza Nkosi ukuthi sesilivile Nkulunkulu, alingagcini etindlebeni babe, alingagcini nasengcondvweni. Sizindle ngalo Nkosi kuze likhone kufaka kuthola babe indzawo etinhlitiyweni tethu lihlale lenabe Nkosi kuze lisente Nkosi nathi sigucuke bese siyalenta Nkulunkulu ngokuthi evini lakho akuchazi babe ukuthi lesingaliva nje kuphela kunaloko Nkosi ufuna sithi singaliva siguculwe babe tingcondo tethu bese siyalenta Nkosi ngokuthi yabona loyo ugcina ngekuliva kuphela ufanana nendvodza lethi buka esibukweni ithi suke lapho ihambe ikhohlwe nekuthi leyinjani babe sisebenze ngelivi lakho siyavuma Nkosi yenta matsandza ngetimpilo tethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen amen. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Lapha sifundza khona sifundza indvodza leyayimphumphutse. Haleluya. Jesu nakafika endzaweni yaseJeriko, kuthiwa nakasaphuma nje kwakunendvodza lendvodza libito layo bekuBhatimeyusi. Haleluya. Ihlala njalo ngekucela, ihlala emgwacweni. Haleluya. Ngobe yayingaboni emehlweni. Haleluya. So lapha kuvesi 17 uthi wathi kube eve ukuthi Jesu waseNazaretha uyedlula. Haleluya. Kuthiwa livi laNkulunkulu wamemeta kakhulu wathi Jesu ndvodzana kaDavide ngihawukele. Haleluya. Ngiyasola ukuthi le ndvodza yayihlale iva ngaJesu. Haleluya. Nanoma yayingamboni ngemehlo ngenxa yokuthi ayiboni, kepha yayiva ngekuthi ukhona Jesu lophilisanako. Haleluya. Ukhona Jesu timphumphutse letingaboni bese tiyabona. Haleluya. Netishosha nato tiyaphiliswa. Haleluya. So le ndvodza ungazuthi enhlitiyweni yayo yayinekulangadelela ukuthi nganye ilanga nayo imbone Jesu. Haleluya. Nobe ke ibe nekukhuluma naye. Haleluya. Ungazuthi le ndvodza yayati ukuthi mzukwana ngiyobona Jesu kuyawuba kuphiliswa kwami. Haleluya. Le ndvodza yayinesambulo ngaJesu. Haleluya. Ithi Jesu ndvodzana kaDavide. Haleluya. Yati ngani ukuthi ndvodzana kaDavide? Haleluya. Le ndvodza yayinesambulo ukuthi Jesu akusuye nje Jesu kepha umuntu umsindzisi lowethenjiswa endvulo. Haleluya. Kubokhokho bethu. Haleluya. So le ndvodza iyambona Jesu ukuthi no lise livi laNkulunkulu yenele kuva nje ukuthi kuna Jesu waseNazaretha yamemeta. Haleluya. Beyisolo ilangatelela imlambele. Haleluya. Nginaka lokuthi yayinesambulo ngaJesu. Haleluya. Kuze kuthi khona imphiliswa nobe ngathi ke kuze kuthi kwenteke imiracle empilweni yakho ukuthi ngeke ukuthi ube nesambulo ngaNkulunkulu. Haleluya. Ngikhumbula nemfati wemopho bazalwane ukuthi naye waba nesambulo ukuthi mzukwana ngifika kuJesu ngithinta umphetho wengubo yami ngiyavula ngiphiliswe. Haleluya. Abekholwa bazalwane. Haleluya. Akudzingekanga nekuthi afike lapho khona abengakalungisi ukuthi maybe utawukhuluma naJesu ngenxa yesimo sakhe. Haleluya. Noma sase sinuka kangaka. Haleluya. Angakafaneleki nekuthi angahamba emkhathini webantu, kepha wathi nje nangingathinta umphetho wakhe ngitawujika. Haleluya. Ngijike sengiphilisiwe. Haleluya. Kunaloko ukuthi kuze kwenteke something empilweni yakho ngoba uNkulunkulu longaze ukuthi akwentele kona, you need to have sambulo. Haleluya. Kumele umati ukuthi Jesu nguyindvodza lephilisanako. Haleluya. Akusiyo nje indvodza nje noma ngangiphi, kepha nguNkulunkulu umenti wethu. Haleluya. Na Maria bazalwane makwaJesu ngalinye ilanga emzimbeni waseKhana seliphelile liwayini. Haleluya. Jesu bekusede lokunganani labe akwentile. Haleluya. Kepha lo make ngazi ukuthi naye waba nesambulo ukuthi lona akusiyo nje indvodzana yami lengiyitele. Haleluya. Kepha yi-provider, haleluya. Watsi bowenta konkhe latanishela kutsi nikwente, haleluya. Abengati naye kutsi Jesu ngabe leliwayini utalitsatsaphi, haleluya. Kepha wati kutsi Jesu kukhona latakwenta, haleluya. So kumcoka bazalwane kutsi simati Jesu, sisacela sisathandaza konkhe simati kutsi kahle kahle umbani, haleluya. Ngibona kahamba nabo Petro uyababuta ngazuthi ababuta kutsi nina ningilandzela kahle kahle niyangati yini kutsi ngingubani, haleluya. Uyavakala Petro uyaphendvula kutsi wena unguMesaya, haleluya. Na Petro naye unesembulo lasembulelwe uNkulunkulu, haleluya. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu lapha nawuchubeka nekufundza lithi lelivi laNkulunkulu lapha 48 labanyenti bamkhahlabeta bathi akathule, haleluya. Kodwa kwaba shangatsi bambangile, washo kakhulu wathi ndvodzana yaDavide ngihawukele, haleluya. Ngiyayibona bazalwane le ndvodza beyisolo ilangatelela, haleluya, kutsi ngalinye ilanga nayo ibone Jesu, haleluya. Le ndvodza nayiva kutsi Jesu khona yasukuma yamemeta kakhulu, ayisukumanga bazalwane, yamemeta yathi Jesu ndvodzana kaDavide ngihawukele, haleluya. Ngazuthi beyinekujabula emphefumulweni yayo kutsi laze lafika lelanga, haleluya. Bengisolo ngiva kutsi ukhona Jesu lobaphilisako, haleluya. Kepha namhla lilanga lami nami, haleluya. Finally Jesu nami ngitambona, haleluya. Kepha sekuvakala kunebantu abayicindzetelako bathi bayikhahlabeta bazalwane bathi wena thula, haleluya. Ngoba bazalwane kunetimo etimpilweni tetfu sahamba leti sikhahlabetako bazalwane, haleluya. Tishaye tishaye nje enyameni, haleluya. Tisikhahlabete tisithulise, haleluya. Kepha namhla bazalwane kunalokuthi yala yala kuthuliswa sitha, haleluya. Yala kutsi bekubo ungathula kuhlabelela ngaloNkulunkulu, haleluya. Mhlawumbe uke wahlabelela wafakaza ngaye, haleluya. Wahamba nenkosi impilo yakho yonke, haleluya. Wenta konke uhlabelela kepha kwafika timo takukhahlabeta, haleluya. Wahlala phansi wathula, haleluya. Kepha lelivi namuhla lendvodza iyasikhutsata lithi yachubeka yamemeta yathi Jesu ndvodzana kaDavide ngihawukele, haleluya. Kunaloko kutsi bazalwane memeta memeta nasisimenta sicindzetelako bazalwane, haleluya. Khathalekile kutsi sowungene ehlane niphi, haleluya. Kepha chubeka khona lapho ungathuli, haleluya. Jesu bazalwane ufuna kusiva sisimdumisa, haleluya. Athi ke lo mhlabeleli umdumise njalo nasetinhluphekweni, haleluya. Awukabitelwa ukuthi masufika etimeni bese sewuyathula, haleluya. Kubani lokuthulisile, haleluya. Jesu akakoni ukuthi uNkulunkulu kuyenteka amhlalise phasi umzalwane noba amthulise, haleluya. Lo hleti phasi uhleti uhleli ngenxa yesitha, haleluya. Uhlaliswe sitha, haleluya. So kunalokuthi memeta, haleluya. Kunendzaba ukuthi bakucindzetela kanganani, haleluya. Kepha memeta uchubeke uhlabelele, haleluya. Nabe bohlabelela uchubeke ufakaze ngalo Jesu, haleluya. Ngobe ngalokuchubeka lokho bazalwane utawukhunjulwa ngalelanga, haleluya. Kunendvodza lesiyitholako ngalana eTestamentini lelisha lekuthiwa nguCornelius, haleluya. Noma yayisenkambulelweni yaleli vangeli bathi beyithandaza uNkulunkulu bengakathuli, haleluya. Waze kwafika ingolozi kwathi sewukukhumbulile, haleluya. Kuloko kuhlabela kwakho, haleluya. Wazi ukuthi ngiko ngaleli langa uthi sowusetimeni bese sekuyakhulumela ngcono, haleluya. Ungalokuthi bazalwane kumele uchubeke umemete umpite lomzala wetinsuku, haleluya. Noma timo sekungathi sekuqala kuyabhimba, haleluya bazalwane. Chubeka uNkulunkulu umpite, haleluya. Chubeka bazalwane umemete, haleluya. Umemete emthandazweni, haleluya. Umemete uhlabela, haleluya. Akudzingeki ukuthi uze uthole i-praise team, haleluya. Kepha uNkulunkulu ufuna kuva wena, haleluya. Ngoba kuyafika bazalwane nesikhathi lapho khona bonke bantfu bangakusekeli eceleni, haleluya. Noma ke kube nesimo lesibhekana nawe ngco, haleluya. uNkulunkulu ufuna kuva wena kuleso simo, kuleso sikhathi, haleluya. Ufuna kuva wena umemeta, haleluya. Lemphuphu bebayikhahlabeta bathi hlala phasi ungazi ukuthi bathi thula wena Jesu akaketeli wena akaketeli timphumphutse Jesu haleluya ungazi ukuthi bathi utele thina thina lesibonako haleluya kepha le ndvodza yamemeta kuso sona lesimo sayo haleluya Jesu akabuki isimo sakho ukuthi ukuphi kodwa ufuna umemete khona lapho bazalwane haleluya Ngiyanaka ukuthi le ndvodza ayicelanga muntu ukuthi ngicela mane ningitshelele Jesu haleluya esinye isikhathi tawufika isikhathi lapho khona ungadingi ukuthi ucele imithandazo haleluya kepha uNkulunkulu ufuna ukuthi wena umemete haleluya ufuna kuva wena umemete haleluya nahana bazalwane bambita ukuthi asendlule embikela mzaba wakhe Eli haleluya kepha watholakala sendlini yenkosi abubula yena haleluya uNkulunkulu ufuna kuva kona lokho kububula kwakho haleluya akasadzingi ukuthi ukucela imithandazo ucela nabo bonke kepha ufuna kuva wena haleluya haleluya memeta haleluya esimeni lokuso memeta yena mthombo wemanti ekuphila utamphilisa haleluya Jesu bazalwane niyanaka ukuthi akusiwo ukuthi le ndvodza bekangayiva yini haleluya kepha bekafuna lokuthi ichubeke imemede yena haleluya uyafuna uNkulunkulu ukuthi simbide simbide yena indlebe yakhe yahlala ilizele kukhala utawukhala kubani awungakhali Jesu haleluya memeta kuye mbikele konke haleluya lisiliva uNkulunkulu yena uyavelana nathi haleluya noma labanye bebangathi abasasiva lendvodza bebangayivi indzaba yayo haleluya bebayivala haleluya kepha Jesu bazalwane haleluya abengu abeyiva lendvodza haleluya uyavakala lapha haleluya wathi lapha ku-49 Jesu wema wathi mbiteni haleluya wambita Jesu haleluya kunalokuthi nje bazalwane esimeni lobhekene naso chubeka ummemete Jesu ngesikhathi lesifanele utakubita haleluya siyakhumbula bazalwane nenzaba yaLazaro kuthiwa Lazaro abengumngani waJesu kwafika isikhathi lapho khona wasese uyashona haleluya Jesu angekho haleluya kepha kwathi noma sekudlule emalanga lamane haleluya sekaqale nekubona khona lapha ethuneni Jesu wafika wambita haleluya kunaloyo ukuthi akhathalekile ukuthi usohlete eh kuleso simo sikhathi sabanganani haleluya kepha ngesikhathi lesifanele utakufika utakubita haleluya he will call out your name haleluya khona lapha la uvaleleke khona ucindezeleke khona utawufika Jesu chubeka umemete haleluya uyakuva khala kwakho wayiva lendvodza haleluya wathi mbiteni haleluya mbiteni base sebayibita lemphuphuthe haleluya bathi ungesabi sukuma Jesu uyakubita haleluya kunaloko nje bazalwane ukuthi Jesu utasibita ngesikhathi esifanele asichubeke akunenzaba kusohleli isikhathi lesinganani haleluya yena ngesikhathi esifanele uyati haleluya uyakuzwa futhi nekukhala kwakho haleluya kuthi nje ungathuli haleluya ungavumi ukuthi timo tikuthulise haleluya lapha bazalwane lapha kuvesi 50 kuthiwa le ndvodza yalahla phansi lijazi layo yasukuma yabanga kuJesu haleluya ngathi sengiyayibona le ndvodza bazalwane engqondweni yale ndvodza ngazi ukuthi yaqala kubona Nayiva Jesu ayibita haleluya empeleni ayiqalanga nalapho ungaze uthi yaqala kubona isathi Jesu ndvodzana kaDavide haleluya yabona kuqala ukuthi lena inkosi umsindisi wami lona haleluya le ndvodza kuthiwa yalahla phansi ijazi layo haleluya ngoba seyibite Jesu ngazi ukuthi eh iyagijima haleluya lesingisi iBhayibheli liyavela ukuthi and he jumped haleluya yasukuma yazuba emva kokubitwa uJesu haleluya yalahla phansi ijazi haleluya hawu lijazi lekuphumba ukuthi ilahle njani phansi haleluya ngoba seyiyati ukuthi sengivele ngiphilisiwe lokhu sekakubitile haleluya ukuphila kwami sengivele ngikutholile haleluya kuthiwa le ndvodza yalahla phansi ijazi layo haleluya ngoba bazalwane uma uNkulunkulu asibita kunetimvo kumele silahle phansi haleluya kunemajazi bekumele siwashiye haleluya Bamlandzele, haleluya. Kepha bantfu letikhatsi tanamuhla uyakhandza kutsi noma Jesu sekababitile kunemajazi labangafuni kwayekela, haleluya. Bayachubeka nawo bayahamba, haleluya. Ngazi ukuthi noma sebakhululiwe bona but solo bahlabela ingoma yaseLodibar, haleluya. Abakuboni lokuphila, haleluya, ngenxa yemajazi labawembethe, haleluya. Uvukuvu wathi mina vele nginesifo sami, lesifo sami ngiyofa ngaso lesi, haleluya. Solo ukhuluma kufa, haleluya. Ukhulumile babe wathi ninelipito lalabaphilako kodvwa nifile, haleluya. Uhlabela ingoma yaseLodibar, haleluya. Kepha Jesu sowumbitile, sowukhululile, kepha solumbethe ijazi lemphethe, haleluya. Le ndvodza ngathi yabona ngathi kuze lokuphila kwamuntu okuthola kupheleliswe angishiye nale jazi, haleluya. Mina sengivele ngiyabona ngisadzinga ijazi lemphuphuthe, haleluya. So le ndvodza yalilahla phansi, leli Bhayibheli alisho ukuthi le ndvodza yalithatha leli jazi yaligqiba yalibeka ukuthi ngiyabuya, haleluya. Lithi yalilahla, haleluya. Le ndvodza itshelwe kubantu ukuthi angeke ibuye la, inekukholwa, haleluya, ukuthi ngeke sengivele ukuphila kwami sengikutholile kuphelelisiwe, haleluya. Yalilahla phansi ijazi, haleluya, yahamba yaya kuJesu, haleluya, igijima, haleluya. Ngazuthi iyahlabelisa umhlengi wami uyaphila, haleluya, siphilisiwe, haleluya. Hawu bazalwane, ngayibona le ndvodza kujabula kwayo emva kweminyaka lengaka, haleluya. Iphila ngekucela bazalwane, ayiboni ngekubona, haleluya. Umuntu ongaboni bazalwane, noma kuthiwa uphiwa kudla ngeke abone nalokudla ukuthi kunjani, kepha udla konke, haleluya. Kepha lapho ungazuthi ukuthi Jesu mina nyalo ngifuna ukuphila, haleluya. Futhi isikhathi lesidze ngoba bazalwane kunetintfo longakhona ukugenda nawungaboni, haleluya. Kepha ungazuthi ithi nyalo ngifuna kuqala impilo lensha, haleluya. Kunetintfo nyalo lengitawufinyelela kuto, haleluya, ngenxa yekwatana naJesu, haleluya. Hey, siyabonga bazalwane. Lapha ku-verse 52 Jesu lapha ku-verse 51 uthi Jesu wayebuta wathi ufuna ngikwenteleni, haleluya. Le ndvodza bazalwane sivile ukuthi ekucaleni beyiphila ngekucela nje, haleluya, icela imali, icela kudla, haleluya. Maybe lomunye bekabe batawugadza ukuthi maybe ithi ifuna maybe icela imali Jesu, haleluya, ngoba Jesu uyatiwa uvakele ngekuthi wabo wafika ngetinkwa, haleluya. Kepha le ndvodza ithi mane nje ngibone, haleluya, ngoba iyati ukuthi uma sengibonile angeke ngibe sengisadzinga konke lokunye, lokunye kutawuvele kude, haleluya. Le ndvodza yahlakanipha bazalwane, mhlawumbe leni lokunye bekatawucela letinye tintfo ukuthi ngicela ukembhatha ngoba singeswele, ngicela konke na, kepha le ndvodza ifuna kubona, haleluya. Namhlanje sambama nje kuvule ukuthi kuvuke ukuthi Nkosi manise usende sifuna kubona, haleluya. Naku lokuthi imfihlakalo takho, haleluya. Le ndvodza yafuna kubona bazalwane, haleluya. Ithi mfundzisi wami mane ngibone nje, haleluya. Mfundzisi wami mane ngibone nje, haleluya. Bazalwane, uyayibuta Jesu ukuthi ufuna ngikwenteleni, haleluya. Ayicelanga imali, ayicelanga naledzingako, haleluya. Ifuna nje ukubona, haleluya. Ingazuthi kuphuputhe bami kungibambelele isikhathi lesithe, kepha manje ngifuna ukubona Jesu, haleluya. Kunalokuthi bazalwane asisukumeni, haleluya. Akukhathalekile ukuthi usohleti phansi iminyaka, uhleti phansi uke wahlabelela wamkhonta uNkulunkulu, kepha kwafika timo takuhlalisa phansi. Akusanandzaba ukuthi sowumile timphanzi letinganani, haleluya. Kepha Jesu namuhla uthi sukuma, haleluya. Njengale ndvodza leyasukuma, haleluya. Kunaloko bazalwane ukuthi sukuma, ungasijwayeli isimo losokuso, ungajwayeli Simo losokuso ungasijwayeli. Haleluya. Sukuma. Haleluya. Jesu ufuna kukuphilisa. Haleluya. Jesu wathi kuyo le ndvodza, hamba, kukholwa kwakho kukuphilisile. Haleluya. Kuloko nje bazalwane uNkulunkulu lakufunaka empilweni tetfu ufuna ngathi besingasukuma bazalwane. Leli uNkulunkulu thina nalambula wathi kufika isikhathi lapho khona sesijwayelene tintfo, sesijwayele uNkulunkulu. Haleluya. Lo mnye sowajwayela nje nakuhlala phansi. Haleluya. Kana kanti ukuthi uhleli lapha phansi nje uNkulunkulu ubeke uvangeli lapha. Haleluya. Ubeke ukuthi ulona utaba sikhonti sami lesitamdvumisa. Haleluya. Kepha kumele ukuthi asisukumeni bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu ufuna ukuthi sisukume. Haleluya. Ufuna kuva simemeta noma ngabe kukhona lokho kwento ungafinyelele kumkhonteni kahle uNkulunkulu. Haleluya. Namhla kunaloko ukuthi uNkulunkulu ukhona utakuphilisa kuko kona lokho. Haleluya. Lapho khona ungakhona ukumkhonta khona kahle uNkulunkulu. Haleluya. Nobe lapho ufike khona ubambeke Jesu namhla ukhona bazalwane. Haleluya. Ufuna kukuchumisa. Haleluya. Usukume uhambe naye. Haleluya. Le ndvodza kuthiwa yaseseyiyahamba. Haleluya. Yalandzela yena lo Jesu. Haleluya. Ufuna lokho Jehova nanamuhla. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Live lami bazalwane bekufisha kakhulu. Haleluya. Kepha nje kugcwele lo ukuthi asisukume. Haleluya. Nami namhla ngikhetha kusukuma Nkosi, angifuni kuba imphumphuthe etimpheni taNkulunkulu. Haleluya. Kepha Nkosi ngifuna ukubonisa ngobe kunengi bazalwane. Haleluya. Kunengi kuNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu ufuna ukuthi sisukume bazalwane, singahlali phansi. Haleluya. Ngoba kulesikhathi siphila kuso kuyagijinywa nyalo. Haleluya. Sijakele ekhaya ezulwini. Haleluya. Ekhaya kuthiwa kuyabonga umaqhawe aphiwe nemichela, akhulunywa ngebantfu labavilaphako labahlala phasi, kepha kukhulunywa ngebantfu labatawudlubulundzela. Haleluya. Lithi liva uNkulunkulu lo mbuso uyaphanga. Haleluya. Nalabo labawuphanga bawuthatha ngendluzula. Haleluya. Akusizo isikhathi sekuhlala phasi, kepha Jesu ufuna abantu abatawusukuma ukuthi noma kulukhuni kuthandaza kumkhona uNkulunkulu. Haleluya. Kepha basukume. Haleluya. Bathi noma bafika lapho bangasakhoni khona bamemede kuye. Haleluya. Ngoba wahlala khona bazalwane kusikhulula. Haleluya. Siyabonga bazalwane.